Сарсыардаттан сырдык санаа эрэ арыаллаатын барыгытын, үөрүү кыыма үүммүт күннүүн сүрэх айсандардын үтүө сарсыарда буоллун, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна дьэ бу үтүөкэннээх сарсыарда эһиги уһуктаан, ким сэрээккэлээн, сүүрэн билигин итии үүттээх чэйгитин куттан дьэ бэлэмнэн олороҥҥут бу сарсыарданы биһигинниин бииргэ көрсүҥ. Бүгүн олунньу бэһис күнэ күүтүүлээх кэтиһилээх бээтинсэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания күөх экраныгар саҥа күн сахалыы таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһиэхэ анаан үлэлиибит Нюргана Ботуева уонна Роман Алексеев. Дьэ уонна бу сарсыарда билигин салгыы күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга Тюрда сэттэ 48, күнүһүн 37 41. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 41 47, күнүһүн 36 40. Соҕур улуустарга сарсыарда 35 39, күнүһүн 27 30. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 39 43, күнүһүн 37 42. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 42 47, күнүһүн 38 39. Арҕаа улуустарга сарсыарда 39, күнүһүн 30-36, Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 18 41, күнүһүн сүрбэ 39, Дьааҥыга сарсыарда 32 45, күнүһүн 38 40, Хотугуларга улуустарга сарсыарда 44 3, күнүһүн сүрбэ 5 42. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 45 градус тымныы, салгын баттааҕын 751 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх үлэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 38 градус тымныы туруо. Бүгүн Дьокуускай куоракка бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри үөрэх кэмэ тохтотуллар, дьиэлэриттэн олорон дистанционно үөрэнэллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан, онон дьэ бүгүн бастакыттан бэһис кылааска диэри оҕолор дьиэттэн олорон үөрэнэллэр, онтон атыттар оскуолаҕа дьэ бараҕыт. Билигин буоллаҕына эһиги WhatsApp илдьиттэргитин салгыыгытыаххытын сөп, биһиги нүөмэрбит 8 9 14 279 22 612 диэн нүөмэр тэҥинэн биһини кытта үлэлээн саҕалаата. Онон илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, нэһилиэккит, улуускут тыаҕыт сирин сонунун үллэстиҥ. Биһиги хайатар даҕаны быысарыт булларбыт ааҕан тиэрдиэхпит. Уонна дьэ билигин уһуктан олороҥҥут чэйдии-чэйдиигит сарсыардааҥы Сахабыт сирин сонуннарыгар болҕойуохха. Саха информационный биэри сарсыардааҥы таһаардын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Үөрэҕирии национальнай бырайыак иитинэн уопсайа 111 точка роста киин тэриллиэҕэ. Бу туһунан ТАСС-ка Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна наукатын министерствота иһитиннэрдэ. 2021 сылга Саха сирин 111 оскуолатын иһинэн естественнэй, научнай уонна технологическай хайысхалаах кииннэр аһыллыахтара. Ааспыт сылга маннык 42 киин аһыллыбыта диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Точка роста кииннэр сүрүн соруктарынан саҥардыллыбыт материальнай-техническэй базаҕа Тыа сирин уонна кыра куораттары естественнэй, научнай уонна технологическай хайысханан хабыы буолар. Бары оскуолаларга косметическай өрөмүөн ыытыллыаҕа, киин үлэһиттэригэр эбии үөрэх тэриллиэҕэ, тустаах кабинеттэргэ мебель уонна саҥа оборудованиены атыылаһыахтара. Амма уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар быйыл искэҥинэн ыалдьыбыт дьоҥҥо аналлаах тустаах киин тэриллиэҕэ, бэлиэтээн эттэххэ, 2019 сүүрбэ сылларга Дьокуускайдааҕы онкодиспансер уопсайа 428 мөлүйүөннээх 51 оборудованиенан хааччыллыбыта. Быйыл эбии 106 мөлүйүөн солкуобайы тутуоҕа. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэрсибэтигэр иһитиннэрдилэр. Маны таһынан бүтэһик икки сылга республика улуустарыгар 13 тустаах киин арылынна. Быйыл искэҥинэн ыалдьыбыт дьоҥҥо аналлаах тустаах киини Аммаҕа уонна Үөһээ Бүлүүгэ арыйыахтара, инникитин өссө 18 киини арыйар былааннаахтар. Үүнэр өрөбүллэртэн киин куоракка аһаҕас халлааныгар хаҥкылыыр сир үлэтин саҕалыа, сыллата Сайсары күөлгэ арыллар каток быйыл саҥа тыыннаныа. Ол курдук тэрийээччилэр күөлгэ 800 квадрат метр иэннээх сабыылаах хаҥкылыыр сири оҥордулар. Хаалбыт кэмҥэ үлэһиттэр дьон аһыыр, иттэр сылаас дьиэтин оҥорон бүтэриэхтэрэ. Маны сэргэ халлаан арыы сылыйдаҕына муоста анныгар эмиэ иккис хаҥкылыыр сири арыйыахтара. Онтон Ленин болуоссатыгар каток аныгыскы нэдиэлэ бүтүүтэ арыллара былааннанар. Билигин водоканал тэрилтэ хаары ыраастаан хаҥкылыыр сири оҥоруунан дьарыктанар. Санатар буоллахха, олунньу үһүс күнүгэр тахсыбыт Ил Дархан уурааҕар аһаҕас хаҥкылыыр сирдэр, хайыһар уларсар пууннар итиэннэ муус пааркалар үлэлэрин көҥүллүүр туһунан этиллэр. Атын атын катоктартан биһини үчүгэй диэн ылайы хаҥкыларбытын обновляйдыыбыт уонна точильня станоктаахпыт бартын заточкаламмыт үчүгэй баатык тэрийэн бу бу нэдиэлэҕэ шестого аһыллыахтаахпыт. Прокаппыт былырыыҥҥытын курдук мөһөөх биэһэн хаалар. Прокаттаабыт дьоннор манна платная зона босхо киирэн хатаалыахтарын сөп. Онтон бэйэлэрэ хаҥкылаах дьоннор кэлбит буоллахтарын онтон эмиэ чисто символически биир мөһөөҕө төлөөннөр эмиэ киирэн хаҥкылыахтарын сөп. Быйыл республика киин куоратыгар Ленин аатынан проспекка уонна окружной айан суолугар велосипед суоллара оҥоһуллара былааннанар. Бу туһунан велогород.онлайн цифровой платформаны кытта үлэлэһии сүбэ мунньаҕар куорат баһылыгын эбээһинэһин толорооччу иһитиннэрдэ. Велосипед бастакы суолларын 202 уонна 203 дьоҕус оройуоннарга 2019 сыллаах оҥорбуппут. Быйыл велосипед суоллара Ленин аатынан проспекка уонна окружной айан суолугар ой суол кытыытынан баар буолуоҕа диэн хапытаалынай өрөмүөн 2021 сылга түмүктэниэҕэ диэн Евгений Григорьев эттэ. Цифровой платформа сүрүн сыалынан велосипед хамсааһынын үөрэтии, транспорт уопсай хамсааһыныттан араарыы, ахсааннарын чопчулааһын буолар. Чурапчы нэһилиэгэр чөл олоҕу тарҕатар сыаллаах бэрт туһалаах онлайн сэрээккини ааспыт сыл пандемия кэмигэр үлэлэтэн саҕалаабыттара. Дьиэттэн ханна да барбакка, төлөппүөн нөҥүө онлайн дьарык олохтоохтор сэҥээриилэрин ылан тохсунньу 25 күнүттэн салгыы үлэтин саҕалаата. Ол курдук нэһилиэк Инстаграм страницатыгар сарсыарда эһэттэни ааһыыта быһа эпииргэ анал тренер көмөтүнэн сүүстэн тахса киһи дьарыктанар, этин-хаанын уһугуннарар, эрчиллэр. Карантин буолан сарсыарда зарядка оҥорор буолбуппут. СК тиийэн залбыт көтүллэн турар иһин сарсыарда эһэттиттэн хаҥас дьыл декабрь ноябрь үүрбэ биэһиттэн саҕалаабыт. Иһин оттон аҕа уонтан аҕалаан сүүстэн таха киһи киирэр. Зарядка барыта доступнай, боростуой упражнениялар 15-тэн 25 мүнүүтэҕэ дылы уһуннах буолар. Хасырдаҥа хонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Евгений Тойтоновка махтанабыт сырдааҥы хонуннарын иһин. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһи биэриибит эмиэ биллэн турар үгүс элбэх тиэмэттэн, ону тэҥэ эһиги күүтэр кэтэһэр тускулгут, сулустаргыт сүбэлэрэ. Ону тэҥэ бу хасырдааҥы хэрээкэ туһунан эмиэ сүбэ ама истиэхпит уонна дьэ бу тумууттан, дьаҥтан хайдах харыстанарга точечнай массаж сүбэлэрин эмиэ көрүөхпүт сөп. Онтон билигин бу сарсыарда сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин көрүөххэ. Кой бэлиэлээхтэргэ бу күн интэриэһинэй дьону кытта билсиһини эрэннэрэр. Үлэлиир-хамсыыр эйгэҕин уларытыаххын баҕараҕын, ылсыбыт үлэҥ түмүгэ ситиһиилээх буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр инникигэ эрэлгин хаһан да сүтэримэ диэн сулустар эйэхэтэллэр. Чугас доҕоруҥ истэригэр бэйэҥ бэйэҕин хаһан да аһыныма итиэннэ сэнээмэ. Толкуйдаабытыҥ олоххо киллэрэргэр бары күүс барыта баарын умнума. Игирэлэр, өй-мэйии эт-хаан үлэтэ мөлтүүр күнэ. Дьиэтээҕи үлэннэн эрэ муҥурдаммакка тас дьүһүҥҥүн тупсарыыга бириэмэ танаа диэн сулустар этэллэр. Өрдөөҕүтэ сүтэрбиккин буларга табыгастаах күн. Араак бэлиэлээхтэр аҕа саастаах хаан уруой маххын кытта кыыһырсыма кини тылын, сүбэтин-аматын сүрэххэр иҥэр, иэскин-күүскүн төлөһөргө табыгастаах күн. Хахай бэлиэлээхтэр интэриэскин тарпат, болҕомтоҕун сүүйбэт дьарыккын бырах диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр, ол оннугар өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэн саҕалаа, харчыгын тыалга тэбээмэ. Кыыс бэлиэлээхтэр уруккуттан кыайан түмүктээбэтэх үлэҕин ситэрэн-хоторон тиһэх тиэрдэргэр табыгастаах күн, чугас доҕоруҥ сыыһа-халты саҥардаҕына өһүргэнимэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ сатаабаппын, кыайбаппын диэн тылы бу күҥҥэ туттума диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Ылсыбыт үлэҥ саҥа саҕалааһыҥҥын түмүгэ кыайыылаах-хотуулаах буолара саарбаҕа суох, хаан уруу аймахтаргын кытта бириэмэҕин бэһиэлэйдик атаарыаҕыҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр урукку алҕастаргын саныы-саныы санааҕа ылларыма диэн сулустар эйэхэтэллэр. Элбэх харчы эргиэр оонньуутугар кыттыһыма итиэннэ халбархай суолга киирэр куттал баар. Охчут бэлиэлээхтэр инникигэ былааҥҥын дьиэлээхтэргин кытта биитэр чугас доҕоргунаан ырытарыҥ ордук. Бэйэҥ күүскэр эрэ эрэнэриҥ үчүгэй, ол эрэн туора дьон көмөтүттэн аккаастаныма. Чубуку бэлиэлээхтэр Иллэҥ бириэмэҕин куруутун бииргэ таарар киһигиннээн аһаҕастык кэпсэтэҕин, ол эрэн кистэлэҥин толору арыйан биэримэ. Эн ааккар эбии үп-харчы киириэн сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр соһуччу ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥын харыстай, итиэннэ соһуччу бэлэхтэ оҥорон чугас киһиҥ сүргэтин көтөх. Балыктар, бэйэҥ бэйэҕиттэн кэччэнимэ, эн санныгар сүгүллүбүт сорудахтары кылгас кэм иһигэр түмүктүүрүн быдан көдьүүстээх буолуоҕа. Дьэ бу сүбэлэриттэн эһиги күндү көрөөччүлэрбит, итэҕэр итэҕэрбэт көрөөччүлэрбит ылынаҥҥыт бу бүгүҥҥү үлэ үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр үлэ үөрэх күнүгэр этэҥҥэ эрэллээхтик үктэнэн киириҥ доҕоттор. Аха, уоннаттан ханнык даҕаны түгэҥҥэ сырдык санаалаах эрэ сылдьыҥ, барыта үчүгэй буолуо, биһиэхэ табыллыы бу күҥҥэ эһиги туруоруммут сыалгыт-соруккут хайаан даҕаны туоларыгар ситиһэригэр баҕарабыт. Билигин салгыы тускул билгэтигэр. Онуттан бу күннэргэ биһиги биллэ оттон нэдиэлэ хаалыныытыгар оҕолорбут оскуола үөрэммиттэрэ, онтон эмиэ халлааммыт сыыйа-баайа тымныйан киирэн барды, онуттан бу бүгүн эмиэ хомойуох иһин, үөрүөх иһин да оҕолорбут дьиэлэригэр олороллор. Дьокуускай куоракка, онуттан Хахабыт сирин үрдүнэн күн-дьыл туруга хайдах буолуой бу кэлэр күннэргэ ол туһунан тускул иһитинэрэр көрүөххэйиҥ. Тымныы оҕуһун муоһун кылааны кыларыйда. Дьыл оройо буолла. Кыһыҥҥы хонук аҥаара 110 хонук бүттэ. Аны саас Ньукуолуҥҥа ыллы 110 хонугу туоруохха наада. Тыатааҕы кырдьаҕас арҕаҕар сытан эргийэр, биирдэ ытыһын саланар. Билигин олунньу ый алта күнүттэн 11 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 30-31 градус буолар, күнүһүн 23-26 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүһүн 26-25 градус буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 41 градус буолар. Онтон күнүһүн 36-35 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-32, күнүһүн 27-25 градус буолар. Аны соҕуруулар хаалуустарбытыгар. Манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр 36-37 буолар, онтон күнүһүн 32-31, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-31, күнүһүн 26-24 градус буолар. Өймөкөөн эҥэр улуустарга. Өймөкөөҥҥө быйыл хааңытаар даҕаны сылаас кыһын буолла. Ол курдук холобура кинилэргэ баччаларга 56-58 градус буолар эбит буоллаҕына, билигин субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36-35 градус буолар, күнүһүн 31-34, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-32, күнүһүн 27-28 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ манна халлаан тымныы. Түүҥҥү өттүгэр 48, 49 градус тымныйар. Онтон күнүһүн 41, 39, онтон кэлэр сэрэдээччи эппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 45, 42, күнүһүн 38, 36 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар буоллаҕына манна температура эмиэ түүҥҥү өттүгэр 44 градус тымныы, күнүһүн буола 37, 38, Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диги түүҥҥү 4 42 37, күнүһүн 34 32 градус буолар. Аны арҕаа Арктика улуустарынан билигин даҕан билигин биир кэм турар. Манна түүҥҥү өттүгэр 30-33, күнүһүн 31-35, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30 31 градус буолар, күнүһүн 30 27 градус тымныы буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыыккыт суола арылыннын, Иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттарга таргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын. Тускоо! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тарас Лукичка махтанабыт. Ити курдук бу олунньу алтыс күнүттэн саҕалаан инникитин күн-дьыл хайдах буоларын биһиэхэ анааран сырдаппытыгар. Оннотон күннэтэ наһаа чүйдүк халлааммыт уһаан иһэр, онното кэмнэй кэнэҕэс сылыйан барыа, сандал сааспыт тиийэн кэлиэ дии. Оннотон бу көрөрбүт курдук кыралаан катоктар игин аһыллан үлэлэрин саҕалаан эрэллэр. Онон дьэ наһаа үчүгэй билигин биһиги салгыы тэттик сонуннарбытыгар тохтуохха. Дьэрэ ол курдук суһал көмө медсиэстэрэтэ биир нэдиэлэ устата ким да суох арыытыгар олохсуйан киинэ көрүөҕэ, сынньаныаҕа. Ол курдук Гетеборскай киинэ бэстибээлэ тэрийэн ыыппыт күрэһигэр Шövде диэн Швеция куоратыттан сылдьар Лиса Энрут диэн хиэстэрэ сүрүн бирииһи ылан арыыга киинэ көрөрү иһитистэ. Уопсай 12 тыһыынча сайаапкаттан хамыыһыйа кинини талла. Гетеборскай киинэ бэстибээлэ быйыл биллэр кэккэ биричиинэнэн ситим нөҥүө онлайн. онлайн ыытыллыаҕа. Тэрийээччилэр маныаха бу бэстибээлгэ кыттар быйылгы хартыыналары хамсык ыарыы утары үлэлээбит, күүһүн, сэниэтин бараабыт биир эмитэ хиэстэрэни булан, арыыга таһааран киинэ көрдөрөргө толкуйдаатылар. Онон бу Лиса Энрут диэн хиэстэри Хотугу муораҕа баар Патер Ностер диэн арыыга бэлиэр билигин тиийэн миэстэтин булан олорор. Аха чуй, неделю устата островка хатаҕын ким да хоох, хоот бэйэм баргын аһы киини көрөҕөн. Бэртээҕи хинняланге. Сөп. Биһиги алгы барыл күнү доҕоттор, бу эһиэхэ биһиги биэрилэрбитигэр бу робот ыттар тустарынан көрдөрөн кэпсээн турабыт. Кинилэр бу номну биһиги олохпутугар баар буолулар, кинилэр же бу полицияга били аанар ерге көмөлөһөллөр этили, хаһнар көрдөрбүппүтти. Аны маныаха буттарбыт билигин механическай лиилэммиттэр. Онон бу Boston Dynamics диэн компания Spot диэн ыттарын тупсарбытын туһунан билигин кэлэр 2 мүнөтүлээх биижиги көрүөххэйиҥ, үөрүөххэйиҥ. Ити курдук эһиги Boston Dynamics диэн компания спот диэн ыттарын хайдах курдук күн түүн тупсаран иһэрин туһунан биһиги көрдүбүт. Дьэ, киһини сөхтөрөр дии, хаамар даҕаны ааны арыйар арына уруһуйдуур уонна тон күүстээх айым баҕайбыт. Миэхэ маннык ыйытык үөскээтэ, көрөөччүлэрбит эһи арай маннык ыттаах айып буоларгыт бу кинилэри туохха туһаныа этигити? Холобура, олоххутугар үлэни чэпчэтэргэ дуу, уопсайынан туохха туһаныа этигитий? Ол туһунан эмиэ WhatsApp-ка суруйаарыҥ, өскөтүн маннык робот ыттаах буоллаххытына. Аха, сөп. Дьэ, уонна көрөөччүлэрбит билигин эһиги уһуктуҥ, туруҥ уонна тураҥҥыт тэҥҥэ хэрээккэлэһиэххитин сөп. Билигин биһиэхэ фитнес-инструктор, тренер Сандара Павлова билигин хассардааҥы хэрээккэни эһиэхэ анаан көрдөрүөҕэ. Үтүө күнүнэн күндүн Сахам сирин дьоно. Сарсыарда аайы биһиги зарядка оҥоробут. Эһиини эмиэ зарядка оҥорорго ыҥырабын. Курутун эрээккэлии ырыттаххытына наар чэгиэн буолуоххут. Үөрэ-көтө сылдьыаххыт, утуйаргыт тупсуоҕа, настроениеҕыт көтөҕүллүөҕэ. Бүгүн мин эһиэхэ наһаа үчүгэй түөрт упражнение көрдөрөбүн. Төбө ыарыытыттан. Киһи саһардаан аайы төбөтүн ыарыта бэргээн иһэр, остеохондрозпут улаатан иһэр. Ол туһугар, ону аһардар туһугар маннык упражнениелары оҥоруоххутун сөп. Бастакы упражнение ханнык баара хэрээккэ биһиэхэ төбөбүтүттэн хааланар дии. Ол хэрээккэбитин холобура төбөбүтүн биһи наһаа күүскэ мускуйбаппыт. Бу сүнньүбүт саамай тонкай манна уҥуохтардаах тонкай. Ол иһин кинини наһаа күүскэ мускуйар наадата суох. Бастакы упражнение бу кулгаахпыт үөһэ тардыстыахтаах. Кулгаахпытын үөһэ тардабыт. Оннук тартахпытына биһиэхэ манна тардыстар, моонньуубут. Бу. Олус үчүгэй упражнение киһи төбөтүн ыарыытын наһаа үчүгэйдик аһардар. Иккис упражнение. Аргайдык ойоҕоспут диэки көрөбүт. Упражнениелары барытын бытааннык оҥорон. Саабакка. Үһүс упражнение. Умса көрөбүт. Бу сыҥаахпытын аллара түөспүтүгэр түһэрэ сатыыбыт. Ол оннук гыннахпытына, биһиэхэ сүнньүбүт тардыстар. Онтон үөһэ таһарабыт. Ыҥаахпытын үөһэ тарда сатыыбыт. Ол курдук бытааннык эмиэ аллара түһэрэбит. Үөһэ таһарабыт. Ити үһүс, иккис, үһүс упражнение. Уонна бүтэһик упражнение эмиэ ыҥаахпытын аллара түһэрэбит. Уонна ойоҕоспут диэки аргыайдык ханньыһабыт. Төттөрү кэлэбит. Уонна биир өттүгэр көрөбүт. Хас биирдии ити упражнениены уонна 15-те оҥоруоххутун сөп. Комплекс барытын бииргэ холобура уочаратынан оҥоробут. Оччоҕуна төбөҕүт ыарыыта этэҥҥэ ааһыахтаах. Уонна эһигини болҕомтоҕо тиийин махтал, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, үөрэ-көтө сылдьын. Пока-ларын! Махтанабыт сарсыардааҥҥы һэрээкэни көрдөрбүтүгэр, онтон бу һэрээкэни эһиги бүгүн да оҥорботоргут оҕусанаттан өйдөөн кэбиһэн бараҥҥыт хаһан эмит хасыалла букуйданнаххытына оҥороххут буоллаҕа дии. Оннука. Отон чөл туруктаах дьыахха диэн тураммыт билигин салгыы дьэ сэрээккэттэн аны массажка биһиги массаж туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук дьэ дьаҥтан, тумууттан хайдах харсаныахха сөбүй диэн биһиги кэпсэтиитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ бүгүн Дьокуускай куорат улаатан эрэр уонна кыра оҕо уйулҕатын чөлүгэр түһэрэр киинин массаж специалиһа Валентина Степановна Петрова ыалдьыттыыр. Валентина Степановна дорообо. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бу дьэ сотору кэминэн аһаас буолуо, ону бу дьыл кэм уларыйар кэмигэр ол сэнэн бу тумуу даҕаны үксүүр дии, ону дьэ бу доруобуйаны бөҕөргөтөр сыалтан дии точечный массаж оҥоруохха сөп эбит дии бу туһунан пожалуйста. Хас биирдии киһи бэйэтин сирэйигэр точкалары булан массажтанан доруобуйатын бөҕөргүтүнүөн сөп. Ол илиҥҥи медицина үөрэҕинэн холобур хас биирдии киһи этигэр-сиинигэр каналлар, энергия каналлара бараллар. Олор буоллаҕына биһиги тириилэрбит үрдүгэр точка буолан тахсаллар. Ол точкалар бары биһиги ис органнарбытыгар эппиэттииллэр. Ол иһин бу маны күн аайы оҥосто тахтарына бэйэлэрин доруобуйаларын бөҕөргөтөн, ыарыыттан профилактикаланыахтарын сөп. Ото холобура билигин үгүс дьон дьиэтигэр олорор, эбэтэр үлэлэригэр олорон эрэ үлэлииллэр дии. Маны оттон киһи олорон эрэ холобура эппит точкаларгын көрдөрүөн да биһиэхэ. Холобур. Холобур массаж оҥорорго аха түктүөхпүтүн оҥостуохпутун сөп. Бу илиибит, сөмүйэбит кончиктарынан маннык точкаларбытын булабыт. Бастакы точка бу мурун кынаттарын анныгар бар, икки өттүнэн бар сөп. Маны буллаана хаҥас диэки тоҕуста эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус. И уҥа өттүгэр биир, икки, үс. Бу буоллаана Туох точка? Киһи тымыыр кэмигэр мунна бүөлэнэр, муннун уута сүүрэр иҥин батта, онно туһалыыр. Вот. Онтон иккис точка бу хааспыт икки ардыгар ортотунан баар бу манан. Мантыппыт хайыри туох? Мантыбыт эмиэ төбө ыарыытыгар, киһи мэйиитигэр сибээстээх. Онно эмиэ муннун куурар, иҥин буоллаҕына хымнатан биэрэр. Эмиэ маннык тоҕуста биир өттүгэр, хаҥас өттүгэр эргитэбит. Онтон биир өттүгэр, уҥа өттүгэр эмиэ тоҕуста эргитэбит. Онтон өссө точка бу муннубут анныгар баар. Энергия берер точкалар. Булар эме тоғуста. Тоҕо тоҕуста? Тоғуста. Та сурулларынан оннук тоғуста диэн. Уҥа өттүгэр, хаҥас өттүгэр тоғуста эргитэбит. Антон баттыыр күүһэ буолла орто буолуохтаах. Холобур, наһаа хымнаҕас да буолуохтаах, наһаа күүстээх да буолуохтаах орто бу. Өссө биир точка бу оспутанныгар бар, эмиэ энергия биэрэр точка. Маны эмиэ массажтанабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, биир өттүгэр. Бу массаж буоллаҕынан сааттан тутулуга суох. Холобур, Ото холобура киһи утуйа дьарын биир точканы тахна уһуктан кэлэр массаж бар. Бар. Ханна бар юу? Ото бу именно бу бу точкалар бу төбөҕө мэйиин кытта хэвэстэхтэр Эник барда. Точка реанимации да буолун хөп, холобур бу точкалар. Күүскэ баттаатахха. Онон киһи холобура этэллэр да били точкаҕын сыһа баттаатаххына эчэйиэххин даҕаны хөп дииллэрди. Манна хоттон ити өттүгэр хайдах көрөҕүтүй киһи чахчы барытын билэн баран ылсыахтаах да битэр телевизор нөҥүө холобура билин көрөн ман точкаларын баттаан киирэн бараллара худургуду. Ата бу массаж тиэхэ бартыар хөп түбэһэр. Ону наһаа күүскэ уонна наһаа били туох күүскэ баттаабактааҕын оттотунан массажтаныахтааххын. Онно холобур сирэйиҥ баастаайын буолла массаж оҥорбоккун. Онно температураң тахсар буоллаҕына эмиэ оҥостуох. Отони холобура бу хасар биирдэ оҥордум аны бүтті да эбиккен эме оҥордум. Ото бу Эбиккен күһүн саас холобур тумуу турар кэмигэр күн аайы оҥостуохха сөп, күҥҥэ хаста да оҥостуохха сөп. Ээ, хаста даҕаны оҥорор. Маннык симптомнарыҥ үтүөр дылы. Оччоҕуна ыарыыҥ чэпчэкитик ааһар, уонна түргэнник үтүөрүөххүн сөп. Бу Валентина Степановна, бу оҕо уйулҕатын чөлүгэр түһэрэр киин массаж специалиһэ диэбиттейгин. Бу киин туһунан биһиэхэ кыратык кэпсээн сырдатан ааһан булаары. Кимит баллаҕына Рыдзинского 18 дробь 5 диэҥҥэ бар. Манна куорат оҕолоро кэлэннэр специалистэргэ консультация ылаллар. Психолог, педагог, психологтар бааллар, социальный педагогтар бааллар. Онно биһи массаж бар. Ону бартан комплексно холобур сопровождение диэн буолар. Ол оҕолору бартын уйулҕаларын үчүгэй гынаары психологка сылдьаллар, массажка сылдьаллар. Ону анаан направлениелаах тиийэллэр эбэтэр төрөппүт илдьэ баран оҕотун Оттон телефонунан хоруттараллар. Консультацияҕа. Бастакы консультация диэн баар, онно сопровождение хоруйахтар. Оҕолор эмиэ ити хэракына бу массааһы тутуохтарын сөп. Хааччаҕа хоп, холобур оҕо даҕаны салаабай да киһи, кырдьаҕас да киһи, хаастаах да киһи оҥостон сөп. Ханна баҕара үлэҕэр, дьиэҕэр айаннаан диһэ. Ити холобура хирэйэр эйэн көрдөрдөҕүн дии. Бүтүннүү холобура оҕолор этиһиини бартын массаж туталлар буоллаа дии. Биһиэхэ массаж оннук уопсай массаж ылаллар оҕолор барыта. Точно. Махтал Валентина Степановна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, бу тэттик көбөлөргүн көрдөрбүккэр, эһиэхэ уонна эйигинэн эрэйдээнэн кэлэгэлэргэр, бу киин үлэһиттэргэ биһиги иһитиилэр баҕарабыт. Махтал буолун. Махтал. Чэгиэн буолуҥ. Махтанабыт. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу что, где, когда, поле чудес курдук биэриилэри төһө көрөҕүтүй уонна бу киһи олоҕун устата бу курдук ураты өрүккөн өйдөөх дьону-сэргэни олох кэтээн көрөллөр, интэриэһиргииллэр дии. Бүгүн эрудит, эрудиция күнэ, онон дьэ билигин салгыы бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Эрудит диэн кимий? Ол аата киэҥ көрүүлээх киһи буолар. Эрудиттарга анаммыт күрэх элбэх буолар. Оскуолатааҕы кэптэн саҕалаан олимпиадалар, араас конкурстар. Передачалартан биир бастыҥ «Что, где, когда» передача буолар этэ. Биһиги дойдубутугар онно сыһыаннаах Өркөн өй диэн бэрэдээчэни Георгий Белоусов ыытар. Дьон эрудиттары интеллектуаллары кытта буккуйааччы. Интеллект диэн киһи билиитин-көрүүтүн, өйүн, истэр-билэр дьоҕурун, саныыр санаатын араас сатабылын муҥур кыаҕа. Эрудиция диэн киһи билиитин таһыма, кылгастык эттэххэ, киһи олоххо туттарыгар, үлэлииригэр, айарыгар, туттарыгар, ис санаатыгар туһанар билиитэ-көрүүтэ. Эрудицияны сайыннарыахха сөп. Аан бастакы хардыылар. Бастатан туран киһи билиитин таһымын сөптөөҕүн быһаарыан наадалаах. Ол курдук билиини-көрүүнү истэр билэр дьоҕуру икки көрүҥ араарыахха сөп. Элбэхтэн элбэҕи, элбэхтэн биири. Элбэхтэн элбэҕи диэн билиини туох баар эйгэттэн барытыттан холобур наука, искусство, спорт, культура араас салааларыттан хомуйуута иҥэриниитэ. Бу ньыма үчүгэйэ диэн билиилээх киһи хайа баҕарар ыйытыыга эппиэттиир кыахтаах. Маннык дьон болҕомтотун ордук тардаллар. Бу ньыма итэҕэһэ диэн киһи билиитин таһыма уопсай соҕус, үрдүнэн буолуон сөп. Барытын билэр курдук эрээри билиитэ сиһилии буолбакка чычаас буолуон сөп. Иккис көрүҥ. Биир салааны өр кэмҥэ дьарыктанан, чочуйан, иҥэн-тоҥон үөрэтии, идэни баһылааһын. Эн сатыыргын киһи эрэ барыта сатаабат кыахха тиийии. Бу ньыма итэҕэһэ диэн эн биллиҥ, сатабылыҥ бу эрэ салааҕа киэҥ, онтон атын салааларга билииҥ мөлтөх буолуон сөп. Эрудиттарга киирсэр Леонардо да Винчи, Гёте, Бенджамин Франклин, Михаил Ломоносов. Билигин тыыннаахтартан ордук өйгө кэлэр Анатолий Вассерман буолар. Семьи, чьи расходы ЖКУ превышают 15% семейного бюджета, могут получить субсидию на оплату жилого помещения и коммунальных услуг. Подробнее о субсидиях и других услугах на eyakutia.ru. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru. Собираетесь оформить детские пособия и выплаты для всей семьи? Оформите в электронном виде на портале eyakutia.ru. Обо всех детских пособиях и выплатах подробнее на eyakutia.ru. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха, Якутия, объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха, Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507 129. Компания «Главстрой» приглашает на работу в город Санкт-Петербург. Строительство. График вахтовый. Телефоны 8 963 041 72 91, 8 963 041 72 93. Олунньу алтыс күнэ. Өксөкүлээх аатынан культура киинэ. Хоту дойду хоһуун талааннаах ыччаттара бу эрэ күн. Биир түһүлгэҕэ түмсэннэр. Ырыа-тойук улахан түһүлгэтин түстүөхтэрэ. Тус хоту. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэ буоллун, саҥа күн биэриини кытта саҥа күҥҥэ тэҥҥэ үктэнин. Билигин салгыы көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан сарсыардааҥы хонуннар. Саха информационный биэри сарсыардааҥы таһардын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Үөрэҕирии национальнай бырайыак иитинэн уопсайа 111 точка роста киин тэриллиэҕэ бу туһунан ТАСС-ка Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна наукатын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. 2021 сылга Саха Сирин 111 оскуолатын иһинэн естественнэй, научнай уонна технологическай хайысхалаах кииннэр аһыллыахтара. Ааспыт сылга маннык 42 киин аһыллыбыта диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Точка роста кииннэр сүрүн соруктарынан саҥардыллыбыт материальнай-техническэй базаҕа Тыа сирин уонна кыра куораттары естественнэй, научнай уонна технологическай хайысханан хабыы буолар. Бары оскуолаларга косметическай өрөмүөн ыытыллыаҕа, киин үлэһиттэригэр эбии үөрэх тэриллиэҕэ, тустаах кабинеттэргэ мебель уонна саҥа оборудованиены атыылаһыахтара. Амма уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар быйыл искэҥинэн ыалдьыбыт дьоҥҥо аналлаах тустаах киин тэриллиэҕэ бэлиэтэн эттэххэ 2019 сүүрбэ сылларга Дьокуускайдааҕы онкодиспансер уопсайа 428 мөлүйүөннээх биоһон биир оборудованиенан хааччыллыбыта. Быйыл эбии 106 мөлүйүөн солкуобайы тутуоҕа. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэрсибэтигэр иһитиннэрдилэр. Маны таһынан бүтэһик икки сылга республика улуустарыгар 13 тустаах киин арылынна. Быйыл искэҥинэн ыалдьыбыт дьоҥҥо аналлаах тустаах киини Аммаҕа уонна Үөһээ Бүлүүгэ арыйыахтара, инникитин өссө 18 киини арыйар былааннаахтар. Үүнэр өрөбүллэртэн киин куоракка аһаҕас халлааныгар хаҥкылыыр сир үлэтин саҕалыа, сыллата Сайсары күөлгэ арыллар каток быйыл саҥа тыыннаныа. Ол курдук тэрийээччилэр күөлгэ 800 квадрат метр иэннээх сабыылаах хаҥкылыыр сири оҥордулар, хаалбыт кэмҥэ үлэһиттэр дьон аһыыр, иттэр сылаас дьиэтин оҥорон бүтэриэхтэрэ. Маны сэргэ халлаан арыы сылыйдаҕына муоста анныгар эмиэ иккис хаҥкылыыр сири арыйыахтара. Онтон Ленин болуоссатыгар каток аныгыскы нэдиэлэ бүтүүтэ арыллара былааннанар. Билигин водоканал тэрилтэ хаары ыраастаан хаҥкылыыр сири оҥоруунан дьарыктанар. Санатар буоллахха, олунньу үһүс күнүгэр тахсыбыт Ил Дархан уурааҕар аһаҕас хаҥкылыыр сирдэр, хайыһар уларсар пууннар итиэннэ муус пааркалар үлэлэрин көҥүллүүр туһунан этиллэр. Атын атын катоктартан биһини үчүгэй диэн сыл аайы хаҥкыларбытын обновляйдыыбыт уонна точильня станоктаахпыт бартын заточкаламмыт үчүгэй баатык тэрийэн бу бу нэдиэлэҕэ шестого аһыллыахтаахпыт. Прокаппыт былырыыҥҥытын курдук мөһөөх биэһэн хаалар. Прокаттаабыт дьоннор манна платная зона босхо киирэн хатаалыахтарын сөп. Онтон бэйэлэрэ хаҥкылаах дьоннор кэлбит буоллахтарын онтон эмиэ чисто символический биир мөһөөҕү төлөөннөр эмиэ киирэн хаҥкылыахтарын сөп. Быйыл республика киин куоратыгар Ленин аатынан проспекка уонна окружной айан суолугар велосипед суоллара оҥоһуллара былааннанар. Бу туһунан велогород.онлайн цифровой платформаны кытта үлэлэһии сүбэ мунньаҕар куорат баһылыгын эбээһинэһин толорооччу иһитиннэрдэ. Велосипед бастакы суолларын 202 уонна 203 дьоҕус оройуоннарга 2019 сыллаахха оҥорбуппут. Быйыл велосипед суоллара Ленин аатынан проспекка уонна окружной айан суолугар суол кытыытынан баар буолуоҕа диэн хапытаалынай өрөмүөн 2021 сылга түмүктэниэҕэ диэн Евгений Григорьев эттэ. Цифровой платформа сүрүн сыалынан велосипед хамсааһынын үөрэтии, транспорт уопсай хамсааһыныттан араарыы, ахсааннарын чопчулааһын буолар. Чурапчы нэһилиэгэр чөл олоҕу тарҕатар сыаллаах бэрт туһалаах онлайн сэрээккини ааспыт сыл пандемия кэмигэр үлэлэтэн саҕалаабыттара. Дьиэттэн ханна да барбакка, төлөппүөн нөҥүө онлайн дьарык олохтоохтор сэҥээриилэрин ылан тохсунньу 25 күнүттэн салгыы үлэтин саҕалаата. Ол курдук нэһилиэк Инстаграм страницатыгар сарсыарда эһэттэни ааһыыта быһа эпииргэ анал тренер көмөтүнэн сүүстэн тахса киһи дьарыктанар, этин-хаанын уһугуннарар, эрчиллэр. Карантин буолан сарсыарда зарядка оҥорор буолбуппут. ТСК тиийинти залбыт көтүллэн турар иһин сарсыарда эһэттиттэн Саҥа дьыл инниттэн декабрь, ноябрь үүрбэ биэһиттэн саҕалаабыппыт. Иһин оттон аҕа уонтан саҕалаан сүүстэн таха киһи киирэр. Зарядка барыта доступнай, боростуой упражнениялар 15-тэн 25 мүнүүтэҕэ дылы уһуннах буолар. Хасырдаҥҥа хонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги хасырдаҥҥа хонуннары көрөн истэн аастыбыт Евгений Тойтоновка махтал. Билигин эһиги ыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр өҥөс гынабыт доҕоттор. Ытыктыыр күндү үөлээннээхпитин Уус Алдан Танда орто оскуолатын 1966 сыллаахха сыралаһан бииргэ бүтэрбит табаарыспытын, доҕорбутун Софронов Иннокентий Васильевиһы 75 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөлээннээхтэрин оскуоланы бииргэ бүтэрбит доҕотторум. Дьэ бу робот ыттар туһунан көрдөрбүппүт, эһиги ханааларгыт хоруй диэппит, ону көрөөччүлэрбит биһиэн хоруйаллар. Кутталлаах баҕайы ыт диэбиттэр, инник роботы ыты хотон көрөргө туттуохха баар эбит диэбиттэр, куттанан өлөбүн бу ити көрөммүн диэбиттэр. Дорооболорун мин ити робот ыты Окко-маска туттум эти уопсайынан тыа дьонугар үлэ чэпчиирэ буоллар чуолаан хара үлэ диэн истээччибит суруйар. Уонна дорооболорун ханнык даҕаны үлэни да хамсаныыны даҕаны итэҕэйиэм итэҕэйиэм суох этэ бу робокка диэн санааларын этэллэр. Оттон бу соторутааҕыта биһиги биир идэлээхпит корреспондент Карина Семенова бу бачаата, ону тэҥэ хотугу многоборье бу араас хайысхаларын кини холонон көрбүт эбит буоллаҕына, бүгүн дьэ булдьанан ытыыга холонон көрүөҕэ билигин аха кэлэр сюжекка ну көрүөххэ. Дьэрэ. Сахалар тииҥи харахха табар кыраҕалар диэн санаанан салайтаран бүгүн булчанан ытыыга холонорго сананныбыт. Миэхэ Вероника Григорьева булчанан ытыыга спорт маастара, тренер Үйэ Кэрдиэ көрдөрүө. Вероника, привет. Привет. Мин бэлэммин. Хайан ырааттым да дьарыктатаҥа. Дьарыктана турабын. Сөп. Бастаан да хайыахпын нааданый? Бастаан разминкаланыаххын наада. Общая разминка. Ага. Бу төбөбүн маннык ти ириэхпин наада. Ириэххин наада. Ол кэнтэн араас кытыбы таҥас кэтээн баалаах ти. Таҥас кэтэҕин специальный маннык костюм. Эп. Таанах баайчылах. Олох кыра размердар да бу. Ити хин улахан размер. Дьиҥэ да. Ол ата мин спортсмеҥҥа туох да ирдэбил баар быһалаахта ханнык эрэ размертан эн улаатыы уохтааххын ыйааһынын көрүөххүн наада. Бары туох хайыыллар. Бэйэлэрин размердарынан тиктэрэллэр, сорох спортсменнар. Чето бу курдук биһиги таҥнарбытыгар арыый чэрбэх бириэмэ ааста. Дии оннуттан туох маннык кытаанах им баайыный маннык буолуохтаах толох Маннык буолуохтаах бу специальный костюм буолар. Били тураргар туран эрэ ытаргар диэн ура көмөлөһөр. Винтовка ыйааһына түөрт киирэттэн саҕаланар эбит. Саҥа саҕалааччылар бастаан утаа олорон эрэ ыталлар. Бүгүн мин холоно кэлбит киһи быһыытынан туран эрэ ытан көрүөм. Мойон тутабын да? Чугас бай. Холобура бу илиигэр маннык уруккун наада. Э, маннык туппаппын диэ. Илииҥ көнө буолуон наада. Аха, мээнэ. Просто холостую хайаан көр. Дьэрэ, бэлэммин. Э, олох хамныы турар эппин дибэм. Ылын даҕаны мээнэ маннык кыммат эппинэ. Ой. Мамочки. Бу көрдөрөр ыттаххытына. Ээ, чугаһаппыппын дии. Ата дьиҥэ ортоку шейте буоллаҕа дии. Тун биһиги бу истэ ытаммыт төһөнөн ытан иһээҕин оччонон онтон иһин чугаһатан чугаһатар эбиппин дии. Миэхэ бу билигин хаамай сымнаҕастык баттыыра ыараханнык бэриллэр. Ону Вероника этэринэн туох дии, барытыгар хас биирдиитигэр туспа дьарык наада, туспа үлэлиэххэ наада дии. Тыынарга, оннук үчүгэйдик хамнаастык баттыырга, турарга, өссө илиигэ анаан-минээн бу ыйааһыннаах буоллаҕа дии, онно эмиэ илиини туспа дьарыктыыллар эбит. Биһиги бу Вероникалыын бэрт кылгас кэм иһигэр ытарга холонон көрдүбүт. Онтон манна киһи олох холобура бэйэтэ сүүрэ-көтө сылдьар буоллаҕына, түргэн темпераменнаах буоллаҕына, тута ыллын даҕаны хатаммат эбит. Олох хайаан даҕаны уоскуйан олороҥҥун, чуумпуран олороҥҥун наллаан ытыаххын наада эбит. Диэн онтон Вероника эйиэхэ махтанабын, миэхэ көмөлөспүккэр, үөрэппиккэр. Эйиэхэ махтал, баҕалаахтары күүтэбит. Ити курдук биһиги дьэ Карина Семенова буддьанан ытыыга тиийэн холонон көрбүт сюжетын көрдүбүт. Болҕомтоҕо иһин махтал. Дьэр билигин биһиги салгыы дойдуга бэриниилээх буоларга ыччаты үөрэтии, уһуйуу туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук олунньу маҥнайгы күнүттэн республикаҕа патриотическай иитии ыйынньыга биллэриллэн турар. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт, салгыы ыалдьыппытын кытары көрсөбүт. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын директора Павел Тимофеев бүгүн хастырда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр. Павел Петрович үтүө хасырда болду. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан онно бу эһиги оскуолаҕытыгар ордук чуолаан ыччаты бу патриотическай тыыҥа иитиигэ эһиги бастаан туохха болҕомтоҕутун ураҕатый? Өссө төгүл үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын улахан коллективын аатыттан тус бэйэм ааппыттан Бу саҥа күн үүммүтүнэн итититинэ аҕырдыырбын көҥүллээн. Уонна билиҥҥи туругунан биһи оскуолабытыгар 152 үөрэнээччилээх олоробут. Биһин үлэһит үлэлиир. Бары билэргэ курдук онтон биһиги оскуолабыт Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр. Ол иһин кини аатын үйэтитиигэ биһиэхэ сүрүн сорукпут буолар. Бу чэрчитинэн биһиги оҕолорбутун араас таһымнаах мероприятиеларынан бу Омоһоп аатын үйэтитиитигэр холобур биһиэхэ начальный класстарга биир убаастыыр үтүөлээх учууталбыт Ленинград блокадатын кыттыылааҕа Александра Кирилловна Нетчигаева Амосов партата диэн тэрийбитэ. Бу парта бу партаҕа тиксэр чиэскэ тиксэр туйгун үөннээччи оҕо тиксэр. Эп, Уонна 1989 сылтан историк учууталбыт Василий Ильич Ершов ааҕыт тэрийиитинэн Аммосовскай ааҕылар ыытыллаллар. Бу уже 32 сылы быһа бу Аммосовскай ааҕылар араас таһымнаах улуснай оскуола иһинээҕи уонна республиканскай таһымнаах ааҕылар буоллулар. Сөп, ону таһынан биһиги бу оҕолорбутун бу сындыыс хайыһар десана бар. Бу кинилэр бу 2007 сыллаахха Попов Иван Иванович директордыы олорон маны көҕүлээн саҕалаабыта. Уонна бу 2007 сылтан бу тохтоло суох республика араас улуустарыгар именно бу Аммоһоп аатын үйэтитиигэ, Аммоһобу билиһиннэрэ, олоҕун-дьаһаҕын билиһиннэрэ биһи оҕолорбут бу республика оскуолаларын кэрийэллэр уонна сырдаталлар. Сөп? Павел Петрович, отон быйыл оскуолаҕыт тоҕуһун сылын бэлиэтиир. Маныаха оттон биллэн турар бэлэмнэнии үлэлэрэ бара турар буолуохтаахтар. Бу өрөгөйдөөх чыыһыланы көрсө маныаха туох үлэлэр ыытыллаллары хайда бэлэмнэнэ сылдьаҕыт? Бу биллэрин курдук 1931 сыллаахха биһиги Хатырыкпыт Нацсовета олунньу бастыы күнүгэр ураах ылыммыт бу Хатырык оскуолатын Хатырыкка оскуола тэрийэргэ диэн. Бу манна биһиги архивтан ол протоколун буламмыт былырыҥҥыттан бу оскуолабыт күнүн олунньу бастыы күнүгэр билиитэн хаҕалаатбыт. Быйыл онтон үөрүүлээх ол курдук тоҕуон сыллаах юбилейбыт буолла. Онон хомойуох иһин бу туохпут оттон билиҥҥи олохпутугар ситуация буолан бэйэбит оскуолабыт иһинэн ыллыбыт. Онон билигин түгэнинэн туһанаммын онтон бу биһиэхэ оскуолабытыгар үлэлээбит, үөрэнэ сылдьыбыт выпускниктарбытын барыларын бу тоҕуон сыллаах үбүлүөйүнэн итиити истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна барыларын биһиги онтон былааннаан олоробут. Бу сайын улахан юбилейный мероприятиебытын ол онно бараларын бу тэрээһимитигэр ыҥырабыт. Сөп, бу карточкалары көрдүбүт, ону карточкаҕа көрдөххө бу Амосов аатынан стипендияны олохтооһун эмиэ баара эбит. Ну бу хас сылай бериллер Бу стипендияны бу Максим Кирович Амосов аймактары туруораллар. Бу сылын аайы биһиэхэ саамай туйгун, саамай үрдүк көрдөрүүлээх үөрэнээччигэ Сиэн балта аймактар ааттартан сиэн балта Яна Егоровна Корякина бу кини биһиэхэ кэлэн бу стипендияны туттарар. Бу 2007 сылтан бу уже стипендия олохтонон ылын айы тохтолоох. Дебактал Павел Петрович бүгүн кэлэн бириэмэ булан дьоҥҥор аргар көстүбүккэр уонна оттон бу оскуолан үлэтин хамнаһын туһунан илэ бэйэн кэлэн кэпсээбиккэр биһи махтанабыт. Инникитин бу бэлиэ ыһылгыт чугаһаан эрэринэн дии эһиэхэ итиһиилэри уонна тэрээһиннэр үрдүк таһымнаахтык аһалларыгар баҕарабыт. Махтал. Баһыыларын. Махтанабыт. Дьэрэ салгыы төрөөбүт дойдубут былыргытын, туох ханнык дьон төрөөн уһаан ааспыттарын кинилэр өлбөт, сүппэт, номох буолбут олохторун кэрэһэлиир маллар Хас түөлбэ аайы көстөллөр ол курдук Бүлүү улууһун бастакы күүлэт олохтооҕо сорсуннаах булчут Василий Васильев булбут малларын дьиэтигэр аҕалан кини мунньар эбит. Үрүҥ көмүс манньыаттар, ытарҕалар, онтон даҕаны атыттар билигин салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Аамманы бу тимэҕи булан ылбытым. Хир тоҥугар кус ытыатын иннигэр бара сылдьыбыппыт. Тимэх буолтун, дьонтон аҕаламмыта. Табаһаамай кырдьаҕас диэххэ үрүҥ көмүс монета Анна императрица диэн 1734 сыллаах монета бу. Николай I, Николай II монеталар деген бааллар. Оһорохто бу эр туотугар умайан хаалбыттар. Бу биһиги бэйэбит көрөрбүтүнэн бу сахалар тимири баалаабыттара бу үрдэҕин көстөр. Бу туттар малларын барыта бу күүлэт буоруттан оҥороллор. Бэйэлэрэ уулларан, тимир таһааран, онтон дьэ буланнар бу иҥин араас, бу иҥэһэ, бу кыһыах, бу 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 араас кыһыах, хотуур диэн бу бэйэлэрэ оҥорбут сүгэлэрэ перевозной буолбата бу барыта буортан оҥоһуллубут тимир таһааран оҥорбут сүгэлэр, анньыылар, уу быһах арааһа. Бэйэлэрэ кыптыый оҥороллор бу уустар үрдээҕин. Араас кыптыый баар буолар, араас формалаах, ким ууһуттан тутулуктаах, хайдах бэйэтэ эмэ туһунан буочардаах буолар, анньыыларыҥ эмиэ барыта бу араас буолар. Урукку анньыылар дьиҥэр бу тимирдэрэ кылгас буолар, тоҕо диэтэххэ тимир тимир кэмчи буолар өлүһүн. Аан маҥнайгы таҥара дьиэтэ бу Первый Күлэккэ Баҕадьа диэн Хиргэ билиҥҥи таайылык диэн ааттыыбыт онно турбутун ол архивынан ааҕаммын да билэбин. Ол таһыттан бу булаттаабыппыт. Кириэстэринэн көрөн эмиэ билэҕин. Бу оҕо киэнэ, уол оҕо киэнэ, эдэр кыыс игин киэнэ диэн баар эбит. Арыы сэниэлээх дьоннор бу бэйэлэрин оҥоттороллор эбит. Интэриэһинэй баайбыт киһи элбэҕи билэр эбит. Холобура бу эмиэ көрдөххө тэҥ курдук гынан баран бу эмиэ тус туһунан эбит. Бу маны һылынан кытта билэҕин холобура көрөҥҥүн. Бу оҥоһуулара тус туһунан эбит. Ол таҥаралара үлэһиттэрэ уларыйдахтарын аайы эмиэ ол бэйэлэрэ тугар укаас игин таһаараллар эбит, оччоҕуна ол уларыйыы тахсар эбит, тэбис-тэҥ буолбат. Оҕордохпүт ону ону хомуйааччыбын. Онтон бу кэлин улаатан бараммын, сиргэ куруук айылҕа сылдьар буоламмын билиэхпин, историяны билиэхпин сүрдээҕин баҕарар этим. Оҕонньоттор манна былыр кэлэннэр кэпсээччилэр киинэтээҕэр ордук киһи хараҕа көстөн кэлиэр дылы үһүйээннэри, кыргыс кэмин, бандьыыттааһын аҕаны, революция аҕаны хайдах олорбуттарын иҥнэ кэпсииллэр этэ. Онтон бу 5 сыл буолла араас экземплярдары хомуйабын. Бу Тито Бандера диэн табаарыстаахпын кини угуйбута. Элбэх экземпляры хомуйдубут, музей тэрийиэхпитин баҕарабыт. Эти курдук дьэ коллекционер туһунан биһиги сюжет көрүнастыбыт. Маны хотон саха иһэрин үрдүнэн мин билэрбинэн үгүс элбэх биһиги биир дойдулаахтарбыт ти. Ону маны дьэ бу бэлиэ маллары-халлары мунньаллар, хаһааналлар ол эмиэ механыхпар биир үчүгэй холобур. Аха, уонна бу инникитин музей арыйыахпытын баҕарабыт диэн баҕа санаатын эттэ. Онуттан бу кырдьык даҕаны инник муһан, тараан музей оҥороллоругар биһи эмиэ баҕарабыт. Салгыы билигин биһиги нэһилиэнньэ биэрэпиһигэр бу бүтүн Арсиятааҕы уруһуй күрэһэ биллэрилиннэ. Бу туһунан сиһилии салгыы кэпсэбит. Оннук биһиги биэрэпис туһунан биэрилэрбитигэр кэпсээн-ипсээн турабыт. Маныаха дьэ бу оҕолорго дии оҕолорго булурду. Осынан бу нэһилиэнньэ биэрэпиһигэр бүтүн Россиятааҕы уруһуй күрэһэ биллэриллэн турар. Биһиэхэ Саха Республикатын статистика сулууспатын сүрүн специалиһэ Валерия Алексеева ыалдьыттыыр. Валерия Спартаковна, үтүө сырда. Үтүө сарсырдана. Үтүө сарсырдана. Бу этиэхпин баҕарабын перепись туһунан бүтүн Россия перепиһэ бу киэҥ хабааннаах тэрээһин буола турар. Бу уонна үөрэтэр, сырдатар мероприятиелар курдук иһинэн бу конкурс бааллар уонна биллэрибитэ. Бу ааспыт сыл сэттинни ыйтан буола турар уонна кулун тутар бастакы күнүгэр бүтэр. Бу конкурс оҕолорго, уруһуйдарга Бу оҕолор саастарынан аҥардаһа икки группаҕа аҥардаһан тураллар. Ол аата бастакы группа сэттэ саастарыттан 9 саастарыгар дылы уонна иккис группа 10 саастарыттан 12 саастарыгар дылы. Оҕолор тугу уруһуйдуохтаахтарый? Бу перепись туһунан хайдах кинилэр перепиһи өйдүүллэрин туһунан. Ол аата эбэтэр бу кинилэр дьиэлэригэр переписи кэлэн дуу, дьонноро бу интернет госуслуги иһинэн переписной лииһи толороллоро дуу, эбэтэр бу бэйэлэрин нэһилиэктэрин төрөөбүт сирдэринэн туһунан эмиэ уруһуйдуохтарын сөп. Уонна бу уруһуйдаабыттарын кэннэ улахан төрөппүттэрэ страна.ру диэн сайтка киирэн бу переписка анаммыт сайт киирэн личный кабинекка регистрацияланып баран инстаграмҥа бэйэлэрин аккаунтунан бу оҕолорун уруһуйдарын уган баран бу хаста уруһуй угуллуоҕун сөп ол гынан баран үстэн тахсыа суохтаах уонна бу сайтка регистрацияланан баран ссылканы береллер ити уруһуйдарыгар уонна кыра анкета толороллор ник возраст ребенка месторасположение уонна эбиһээт контактный телефоннарын уонна бу регистрация участвуйте конкурс диэн кэлэр телефоннарыгар уонна кулун тутар үһүс күн күнүттэн 15 күҥҥэ дылы норуот куолаһынан табыллаллар бу самай үчүгэй уруһуйдар уонна Бу результаттары улахан комиссия көрөр, 31 чыһылаҕа кулун тутар уже результаттара тахсыахтара. Бу группа иккили кыайылаах тахсар, ол аата түөрт приз, 25 тыһыынчалы. Аха. Ол иһин бу көхтөөхтүк кыттын дии этэбин, ыҥырабын оҕолору уонна төрөппүттэри. Ото оҕолор маннык бүттүүн олох маннык кылааһынан даҕаны хайаакка биэринэр кыттыахтан сөп буоллаа дии. Ото аккаунтка биир киһи оҕотун эрэ көрдөрөр. Ото биир элбэх кыттан иһиэхтэрэ бу. Аны буланы уруһуйдарынан көрдөххө, эбиһээт били гуаһынан ду, акварелинан ду, харандааһынан ду диэн буолбатах ти. Бу уруһуйун ис хоһооно ин Вот ол дизайнердар, художниктар улахан ити комиссия эбиһээт көрүөхтэр. Да, суолтатын үчүгэйдик ааһан биэриэхтээхтэр. Сөп. Онтон бу күҥҥэ холобура төһөл бөх уруһуй кэллэ, төһөл бөх үлэ кэллэ уонна ханнык оҕолор ыыталлар холобура бу аастарынан арахсаллар дии. Улуустартан иҥин төһө айапка бар. Отоҕоно ник эрэ биэрэллэр, ник. Ол иһин уонна хантан ыыппыттара эрэ суруйаллар. Хин киирэн эрэн диэххэ наада. Бу инигэр күһүн буолбут конкурска «Страна в объективе» диэн биһи дойдулаахпыт бу студентка Барашкова Мичия кыайбыта, гран-прины ылбыта. Онон көхтөөхтүк кыттыахха диэн ыҥырабын. Маныаха миэхэ бу биир ыйытык үөскүүтэ. Холобура бу көрдөххө бу маннык интернет нөҥүө киирэн хайаак көрөргө хатыр хатаабы дьоннор бааллар дии. Холобура мөккүөр таххар манна чэпчэкити холобура өйдүрүмтүү гынан ханнары киирэн көрөхтөрүн эпта. Ото эти страна .ру диэн быраабылата барта бар. Ону үчүгэйдик ааҕан көрөн баран ким эрэ көмөлөһүөҕүн дөһөп, эбиһээт ону заполняйдыхха наада. Чоккайдык. Ото холобура маннык уруһуйдаан маннар ватсабынан ыыппаттар да. Суох. Бу оҕолор представителлэрэ дьонноро или аймахтара эрэ буолуохтаахтар. Бээлэрэ оҕолор маннык бээлэрэ инстаграмҥа укпаттар. Улахан дьоннор представители, участники диэн Ага, да. Ото бу хаччыны таһынан грамоталаах буолар. Дипломнаах иин буолалар. Буолар дии. Тебет. Онтон холобура бир кэтиир көрөр булуктаах эти кэлбит үлэлэри онно холобура соһуччу тугара наһаа үчүгэй руһиддарин бааллары болду. Олортон биирдэстэрин холобура биири бэлиэтээн көрбүккүн эттэххинэ. Ото бу манна кыратык көстүбүтэ бу интересный баҕайы руһуйдаах бар ити самыыр ду туохту киһи хааман иһэр күһүн курдук бар көстүбүтэ. Аны көтиибит. Ону кимнээх сыаналыыллары билиэн холобура уруһуйдар кэллэхтэринэ? Оттон ити уже бүтэһик күнүгэр жюри, ол улахан жюри Росстаттан да представителлер бааллар, издательский дом Комсомольская правда да бааллар, художники, дизайнер, олор көрүөхтэрэ. Бу элбэх куолаһы ылбыт уруһуйдар шорт-листка киирэллэр, онтон талан уже көрүөхтээхтэр. Уонна этиэхпин баҕарабын бу конкурс барар күннэрэ Инстаграм аһаҕас буолуохтаах эбиһээт. Страницалар аһаҕас буолуохтаах. Валерий Спартаковна махтанабыт. Бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр ипсээбиккэр элбэх үлэ кэлэригэр биһиги баҕарабыт. Онон дьэ убаастабыллаах төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр бу күрэскэ эһиги оҕолоргутун хайаан даҕаны кытыннарыҥ. Билигин салгыы рекламаҕа тохтобул ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Ыраатыман тэйимэн биһигинниин бииргэ болун. Все для шитья и рукоделия. Блестки, стразы, бисер, фурнитура. При покупке на 3000 рублей дарим дисконтную карту на 15%. Огромный выбор, низкие цены. Магазин «Блеск». Улица Лермонтова, 63. Теперь в формате маркета. Олунньу алтыс күнэ. Өксөкүлээх аатынан культура киинэ. Хоту дойду хоһуун талааннаах ыччаттара бу эрэ күн. Биир түһүлгэҕэ түмсэннэр. Ырыа тойук улахан түһүлгэтин түстүөхтэрэ. Тус хоту. Собираетесь оформить детские пособия и выплаты для всей семьи? Оформите в электронном виде на портале eyakutia.ru. Обо всех детских пособиях и выплатах подробнее на eyakutia.ru. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru. Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха, Якутия, объявляет о проведении конкурса на предоставление субсидий из государственного бюджета Республики Саха, Якутия местным бюджетом на организацию деятельности народных дружин на 2021 год. Прием заявок осуществляется с 25 января по 8 февраля 2021 года. Все справки по телефону 507 129. Семьи, чьи расходы ЖКУ превышают 15% семейного бюджета, могут получить субсидию на оплату жилого помещения и коммунальных услуг. Подробнее о субсидиях и других услугах на eyakutia.ru. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru. Компания «Главстрой» приглашает на работу в город Санкт-Петербург. Строительство. График вахтовый. Телефоны 8 963 041 72 91, 8 963 041 72 93. Күн сирин күндүтүн барытын унаммыт айылға кәрәтин әргетчі тойымыт әхияқа күнді бар көрәшілер бітігер истің хирак ағардабытын саңы хүрінен тердебит дұрабалырың. Үтүү хасырданан бігінен салгы бирге болуын күнгүт өссө керкейдин тубустун санабыккыт бүгүн барда сатанан табыллан ихергер бағарабыт. Оны ода сыя бая қалламыт сылыян әрәр, катоктар инарылдан әрәлдер, маны қоттон әхеги үхік табаккағыт, билден тұрар бәғытын қарыстана хылжын, кылар табылдар болағаны маскағытын, илигитин, күнге қаста дағаны суя ота хылжын. Билин кәлбіт илжиттерге бігеге каратык тоқтуан лабыт. Биһиги Борисовтар кептени нехилеген олохтоохторуттан макталбытын тердиэхпитин бағарабыт дииллэр Мария Емельяновнаға кыым хаһыат редакцияларыгар Владивостокка хулуспалы сылдьар уолаттарбытыгар сылдьан олохторун дьаһахтарын билсэн кэлбит үтүө санаалаах дьоммутугар ийэлии истиҥ махтал дииллэр һэп баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны айар үлэҕитигэр айымньылаах үлэни-хамнаһы. Бүгүн сиэним төрөөбүт күнэ сэттэ сааһын туолла кытаанах доруобуйаны дьоллоох олоҕу эбээтэ баҕарар аата Хандаара бу эһигини көрө-көрө чэйдии олорор дииллэр онон Хандаара көрөр буоллаххына эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Сөп, дьэрэ салгыы үтүө сарсыарданан ыт роботтааҕым ыт роботтааҕым буоллар сайын таһырдьа бөх хомуйтарыам этэ уонна минниктэтиэм этэ диэн Ньурбаттан көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Оннук биһиэхэ оттон бу манныгыт баар буллар чахчы даҕаны хаар тыһыта, муус киллэритэ, мас-мас тыата, онон тыа хаһаайыстыба төрүлдээх туһалаах буолу этэ. Билигин салгы биһиги баран иһэбит, наһаа уһаар гынныбыт, күн-дьыл туруга эһиэхэ анаан, бу ассыарда уонна бу күнүһүн хайдах буолуоҕай, баһаалыста. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин саайтта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 4 7 8, күнүһүн 37 41, Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 41 47, күнүһүн 36 4, соҕур улуустарга сарсыарда 35 39, күнүһүн 27 30, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 39 43, күнүһүн 37 42, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 42 47, күнүһүн 38 39, Арҕаа улуустарга сарсыарда 39, күнүһүн 30-36. Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда 18 41, күнүһүн 25 39. Дьааҥыга сарсыарда 32 45, күнүһүн 38 4. Хотугуларга улуустарга бүгүн сарсыарда 4 43, күнүһүн 25 42. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 45 градус тымныы, күнүһүн бүгүн 38 4 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бүгүн Дьокуускай куоракка бастакы кылаастан бэһис кылааска диэри оҕолор тымныы күн бэлиэтинэн үөрэммэттэр. Сөп, өссө биир илдьит ааҕан иһитиннэрем эбээбитин уонна эһээбитин Бороҕоҥҥо олорор Мария Алексеевна уонна Юрий Егорович Кривогорницыннары изумруднай хыбаайбаҕатынан эҕэрдэлиибит, махтанабыт, уһуннук дьоллоохтук олоруҥ, сыллыыбыт диэн эһиги сиэннэргит, хос сиэннэргит илдьиттэрин ыыталлар, салгыы WhatsApp илдьиккитин суруйан иһээриҥ. Билигин эһиэхэ анаан сарсыардааҥҥы сонуннар. Саха информационный биэри сарсыардааҥы таһардын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Үөрэҕирии национальнай бырайыак иитинэн уопсайа 111 точка роста киин тэриллиэҕэ бу туһунан ТАСС-ка Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна наукатын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. 2021 сылга Саха сирин 111 оскуолатын иһинэн естественнэй, научнай уонна технологическай хайысхалаах кииннэр аһыллыахтара. Ааспыт сылга маннык 42 киин аһыллыбыта диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Точка роста кииннэр сүрүн соруктарынан саҥардыллыбыт материальнай-техническэй базаҕа тыа сирин уонна кыра куораттары естественнэй, научнай уонна технологическай хайысханан хабыы буолар. Бары оскуолаларга косметическай өрөмүөн ыытыллыаҕа, киин үлэһиттэригэр эбии үөрэх тэриллиэҕэ, тустаах кабинеттэргэ мебель уонна саҥа оборудованиены атыылаһыахтара. Амма уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар быйыл искэҥинэн ыалдьыбыт дьоҥҥо аналлаах тустаах киин тэриллиэҕэ бэлиэтэн эттэххэ 2019 сүүрбэ сылларга Дьокуускайдааҕы онкодиспансер уопсайа 428 мөлүйүөннээх биоһон биир оборудованиенан хааччыллыбыта. Быйыл эбии 106 мөлүйүөн солкуобайы тутуоҕа. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэрсибэтигэр иһитиннэрдилэр. Маны таһынан бүтэһик икки сылга республика улуустарыгар 13 тустаах киин арылынна. Быйыл искэҥинэн ыалдьыбыт дьоҥҥо аналлаах тустаах киини Аммаҕа уонна Үөһээ Бүлүүгэ арыйыахтара, инникитин өссө 18 киини арыйар былааннаахтар. Үүнэр өрөбүллэртэн киин куоракка аһаҕас халлааныгар хаҥкылыыр сир үлэтин саҕалыа, сыллата Сайсары күөлгэ арыллар каток быйыл саҥа тыыннаныа. Ол курдук тэрийээччилэр күөлгэ 800 квадрат метр иэннээх сабыылаах хаҥкылыыр сири оҥордулар, Хаалбыт кэмҥэ үлэһиттэр дьон аһыыр, иттэр сылаас дьиэтин оҥорон бүтэриэхтэрэ. Маны сэргэ халлаан арыы сылыйдаҕына муоста анныгар эмиэ иккис хаҥкылыыр сири арыйыахтара. Онтон Ленин болуоссатыгар каток аныгыскы нэдиэлэ бүтүүтэ арыллара былааннанар. Билигин водоканал тэрилтэ хаары ыраастаан хаҥкылыыр сири оҥоруунан дьарыктанар. Санатар буоллахха, олунньу үһүс күнүгэр тахсыбыт Ил Дархан уурааҕар аһаҕас хаҥкылыыр сирдэр, хайыһар уларсар пууннар итиэннэ муус пааркалар үлэлэрин көҥүллүүр туһунан этиллэр. Атын атын катоктартан биһиэнэ үчүгэй диэн сыл аайы хаҥкыларбытын обновляйдыыбыт уонна точильня станоктаахпыт бартын заточкаламмыт үчүгэй баатык тэрийэн бу бу нэдиэлэҕэ шестого аһыллыахтаахпыт. Прокаппыт былырыыҥҥытын курдук мөһөөх биэһэн хаалар. Прокаттаабыт дьоннор манна платная зона босхо киирэн хатаалыахтарын сөп, онтон бэйэлэрэ хаҥкылаах дьоннор кэлбит буоллахтарын онтон эмиэ чисто символический биир мөһөөҕө төлөөннөр эмиэ киирэн хаҥкылыахтарын сөп. Быйыл республика киин куоратыгар Ленин аатынан проспекка уонна окружной айан суолугар велосипед суоллара оҥоһуллара былааннанар. Бу туһунан велогород.онлайн цифровой платформаны кытта үлэлэһии сүбэ мунньаҕар куорат баһылыгын эбээһинэһин толорооччу иһитиннэрдэ. Билисипиэт бастакы суолларын 202 уонна 203 дьоҕус оройуоннарга 2019 сыллаахха оҥорбуппут. Быйыл велосипед суоллара Ленин аатынан проспекка уонна окружной айан суолугар суол кытыытынан баар буолуоҕа диэн хапытаалынай өрөмүөн 2021 сылга түмүктэниэҕэ диэн Евгений Григорьев эттэ. Цифровой платформа сүрүн сыалынан велосипед хамсааһынын үөрэтии, транспорт уопсай хамсааһыныттан араарыы, ахсааннарын чопчулааһын буолар. Чурапчы нэһилиэгэр чөл олоҕу тарҕатар сыаллаах бэрт туһалаах онлайн сэрээккини ааспыт сыл пандемия кэмигэр үлэлэтэн саҕалаабыттара. Дьиэттэн ханна да барбакка, төлөппүөн нөҥүө онлайн дьарык олохтоохтор сэҥээриилэрин ылан тохсунньу 25 күнүттэн салгыы үлэтин саҕалаата. Ол курдук нэһилиэк Инстаграм страницатыгар сарсыарда эһэттэни ааһыыта быһа эпииргэ анал тренер көмөтүнэн сүүстэн тахса киһи дьарыктанар, этин-хаанын уһугуннарар, эрчиллэр. Карантин буолан сарда зарядка оҥорор буолбуппут. ТСК-быт иҥки залбыт көтүллэн турар иһин сарда иһиттиттэн хаҥа дьыл инниттэн декабрь, ноябрь үүрбэ биэһиттэн саҕалаабыппыт. Иһин оттон аҕа уонтан саҕалаан сүүстэн таха киһи киирэр. Зарядка барыта доступнай, боростуой упражнениялар 15-тэн 25 мүнүүтэҕэ дылы уһуннах буолар. Хасырдаҥа хонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күнү көрөстөрбүт ити курдук хасырдаҥ хонуннар эһиги көрдүгүт иһиттигит. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уунаргар баҕарабыт. Бүгүн олунньу бэһис күнэ нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар уонна бүгүҥҥү үлэ үөрэх түмүктүүр күнэ уонна үүнэр өрөбүллэр эһиэхэ бэт диэн туһалаахтык, умнуллубаттык ааһарыгар баҕарабыт. Билигин эһиги хас дөскөтүн гороскобу көтүппүт буоллаххытына, эһиэхэ анаан хатылааһын, бэйэҕит бэлиэлэргитин болҕойон истиҥ, болҕойуҥ, баһаалыста. Кой бэлиэлээхтэргэ бу күн интэриэһинэй дьону кытта билсиһини эрэннэрэр. Үлэлиир-хамсыыр эйгэҕин уларытыаххын баҕараҕын, ылсыбыт үлэҥ түмүгэ ситиһиилээх буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр инникигэ эрэлгин хаһан да сүтэримэ диэн сулустар эйэхэтэллэр. Чугас доҕоруҥ истэригэр бэйэҥ бэйэҕин хаһан да аһыныма итиэннэ сэнээмэ. Толкуйдаабытыҥ олоххо киллэрэргэр бары күүс барыта баарын умнума. Игирэлэр, өй-мэйии эт-хаан үлэтэ мөлтүүр күнэ. Дьиэтээҕи үлэннэн эрэ муҥурдаммакка тас дьүһүҥҥүн тупсарыыга бириэмэ танаа диэн сулустар этэллэр. Өрдөөҕүтэ сүтэрбиккин буларга табыгастаах күн. Араак бэлиэлээхтэр аҕа саастаах хаан уруой маккан кытта кыыһырсыма кини тылын, сүбэтин-аматын сүрэххэр иҥэр, иэскин-күүскүн төлөһөргө табыгастаах күн. Хахай бэлиэлээхтэр интэриэскин тарпат, болҕомтоҕун сүүйбэт дьарыккын бырах диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр, ол оннугар өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт былааҥҥын олоххо киллэрэн саҕалаа, харчыгын тыалга тэбээмэ. Кыыс бэлиэлээхтэр уруккуттан кыайан түмүктээбэтэх үлэҕин ситэрэн-хоторон тиһэх тиэрдэргэр табыгастаах күн, чугас доҕоруҥ сыыһа-халты саҥардаҕына өһүргэнимэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ сатаабаппын, кыайбаппын диэн тылы бу күҥҥэ туттума диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Ылсыбыт үлэҥ саҥа саҕалааһыҥҥын түмүгэ кыайыылаах-хотуулаах буолара саарбаҕа суох, хаан-уруу аймахтаргын кытта бириэмэҕин бэһиэлэйдик атаарыаҕыҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр урукку алҕастаргын саныы-саныы санааҕа ылларыма диэн сулустар эйиэхэ Элбэх харчы эргиэр оонньуутугар кыттыһыма итиэннэ халбархай суолга киирэр куттал баар. Охчут бэлиэлээхтэр инникигэ былааҥҥын дьиэлээхтэргин кытта биитэр чугас доҕоргунаан ырытарыҥ ордук. Бэйэҥ күүскэр эрэ эрэнэриҥ үчүгэй, ол эрэн туора дьон көмөтүттэн аккаастаныма. Чубуку бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэҕин куруутун бииргэ таарар киһигиннээн аһаҕастык кэпсэтэҕин, ол эрэн кистэлэҥин толору арыйан биэримэ. Эн ааккар эбии үп-харчы киириэн сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр соһуччу ыраах айаҥҥа турунуоххун сөп, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥын харыстаа итиэннэ соһуччу бэлэхтэ оҥорон чугас киһиҥ сүргэтин көтөх. Балыктар, бэйэҥ бэйэҕиттэн кэччэнимэ, эн санныгар сүгүллүбүт сорудахтары кылгас кэм иһигэр түмүктүүрүн быдан көдьүүстээх буолуоҕа. Күҥҥүт үтүө түбүктээх, түмүктээх буоларыгар баҕарабыт. Сулустар этэллэринэн даҕаны уонна сүрэххит даҕаны этэринэн эһиги сырдык эрэ санаанан салайтара сылдьыҥ. Онтон биһиги биир идэлээхтэрбит бу эһиэхэ анаан көрөөччүлэргэр анаан бииртэн биир ураты хатыламмат дьоҕурдаах дьону кэпсииллэр, сырдаталлар. Ол курдук бу соторутааҕыта биһиги биир идэлээхтэрбит Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр тиийэн бииртэн биир талааннаах дьону устан кэллилэр. Билигин биһиги Амма улууһугар үүнэр эмтээх оттору, туойу, таастары киһи доруобуйатыгар хайдах туһаныан сөбүн туһунан Мария Евсеевна сиһилии кэпсиирин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо отоһут Петрова Мария Евсеевна Амма оройуонун Лээги нэһилиэгиттэн төрүттээх. Мария Евсеевна Амма өрүс кэрэ кытылын хас биирдии сибэккитин, отун-маһын биэс тарбах курдук билэр айылҕаттан айдарыылаах ураты киһи. Давлениелаах буоллахына бу кучу буоллаҕына давлениены үһүрдээн түһэрэр. Ол иһин буоллаҕына холобура истэххинэ оло давление оннугар түһэр. Олох үчүгэй. Ото кучуну бэйэтин баллаҕына эмиэ бу бу буоллаҕына холобура кокотский чай үһү. Маны буоллаҕына бу олох давлениеҕа наһаа үчүгэй. 2000 сыллаахтан эмтээх оттору хомуйуунан дьарыктанар дьоно эмтиир Айыы Юна Владимир Кондаков оскуолатын уонна Афанасий Федоров Алгыс оскуолаларын бүтэрбит. Бу Манчаары силиһэ баар, күөл кытыытыттан хомуллар. Күөх кытыыта үүнэр үүнээйи. Ону олаана бу манна бадараанын ыраастаан бараҥҥын дьэ сууйан таран хатараҕын уонна буолла маннык кыһан иһэҕин. Чэй курдук суурайан иһэҕин наһаа үчүгэй. Ону сөтөлгүн ылар, иһин-үөһүн, быаргы, искэр-үөскэр быаргар үчүгэй. Нооргун ыраастыыр кылааннайа бу. Намчы лабаалар уопсайынан быйылгы үүммүт намчы лабаатын ылаҕын. Лабаалары манна хатараҕын уонна хатаран баран манна барыта кырбыыгын. Онно буоллаҕына кини буоллаҕына онтон саас буоллаҕына сибэккилэнэр, кыһыл уонна от күө дьүһүннээх буолар. Ол олору кытта ылан хатаран бараҥҥын кырбааҥҥын. Чэй иһэҕин ол сибэккилэрэ буоллаҕына фитогормон. киһиэхэ туһалыыр олох эндокриннай систиэмэҕин регулировкалыыр ол. Манна буоллаҕына саха чэйин хайдах үүттээх чэйи хайдах иһэрэ ньымата баар. Бу үүттээх. Үүттээх чэйи буоллаҕына аан бастаан хайдах чэйгин куттан иһэҕиний? Оборотун бастаан үүтүн, онтон эбэтэр Үүтүн, онтон заваркатын, онтон уутун кутуохтааххын. Онтон уутун кутан баран үүтү Онно кутулуннаҕына буллаҕына Ууну кытта үүт структурата холбоһон бу клетка киһи клеткатын уутун курдук состав структурата оннук курдук буолан киһи организма киэн үчүгэйдик ырастыыр эбит. Ол иһин балааны норуот эмчиттэрэ былыр-былыргаттан сахалар оннук эмтэнэн бэйэлэрин ыраастанан Доруобуйаларын көрүнэн кэлбиттэр. Оччоҕуна бастаан үүтүн, чэйин, онтон уутун диэтин да? Оннук аха. Рестораннарга сыыһа биэрэллэр эбит. Сыыһа биэрэллэр. Уонна түмүккэ туох диэн этэ көрөөччүлэргэ? Уонна да. Оттон бу маннык бэйэҕит төрөөбүт дойдугутун чэйин маннык отторунан хайааҥҥыт хомуйаҥҥыт чэйдэ оҥостон иһин диибит. Оччоҕуна оттон доруобай буолар буолла. Холобура манна үксэ мин били билигин наһаа дьоннор саахардаахтар игин. Саахардаах дьон наһаа элбэх. Ол иһи уонна щитовидный били туох ол иһин ба онно хөп түбэһэр бу чэйдэри наглядный буоллун диэн маннык даже ойуулу-ойуулу маннык кинигэ таһаарбыт. Мария Евсеевна эмтииригэр оту-маһы эрэ буолбакка, айылҕа тааһын, туойу эмиэ туһанар. Ыарыһах үтүөрүөр диэри кэтиир, маныыр. Кини кыһалҕалаах дьоҥҥо куруук сүбэ-ама биэрэр. Сырдык, үтүө санаалаах отоһут чахчы даҕаны дьон махталын ылыан ылар. Джулс Иванов, Александр Слепцов. Саҥа күн, Амма улууһа. Ити курдук Амма улууһугар биһиги хампаанньабыт айар бөлөҕө тиийэн устубут сюжеттарыттан биирдэстэрин көрөн аастыбыт. Ити эппит сүбэлэрин эһиги күндү көрөөччүлэрбит ылынын. Онотон бу үүнээри турар өрөбүллэргэ үрдээх элбэх спортивнай тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр буолары тураллар. Олор тустарынан эһиэхэ кыратык кэпсээн аастахпытына. Ол курдук Уһук Илиҥҥэ бу кикбоксинг чемпионата Триумфка Бырастыгынын бу кыайыы биэһэн сыла спорта бырыһыгар ыытыллыаҕа. Бу маны эһиги Мой спорт диэн YouTube каналга киирэҥҥит Уһук Илин чемпионатын көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ күүтүүлээх кэтэһилээх Хаҥалас хапсаҕайа бу өрөбүллэргэ буолуоҕа. Бу маны эһиги буоллаҕына Мааман ханаалга, итиэннэ биһиги ханаалбытыгар уонна YouTube НВК ханаалыгар эмиэ Хаҥалас хапсаҕайын дьиэҕитигэр олорон чэй иһэһэ көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ бокса буолары күүтүллэр. Номнуо бу үһүс чыһылаттан алтыс чыһылаҕа диэри триумфка ыытылла турар. Маны буллаҕына эһиги Instagram сирэйгэ Саха Boxing Federation диэҥҥэ киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Уонна көмүс мас диэн мас тардыһыы мадьыналарга күрэхтэһиини эһиги бу өрөбүллэргэ эмиэ кэтээн көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ спорт өттүнэн бу өрөбүллэр сүрдээх баай, онон үчүгэй баатыр дьиэҕитигэр олорон эрэ бэйэҕитин харыстангыт көрүҥ доҕоттор. Сөп уонна биир илдьити ааҕан иһитиннэриэххэ күндү тапталлаах аҕабытын, эһээбитин Петр Афанасьевич Ксенофонтовы 60 сааскын томточчу туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьиэҕэр, үлэҕэр, тус дьыалаҕар ситиһиилэри эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ илдьиттэрин ыыталлар. Билигин салгыы биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ саха сатаабата суох кэрчикэ кимнээх ыалдьыттыылларын биһиги салгыы билсэбит. Биир идэлээхпит Айталина Константинова быһа сибээскэ тахсар. Айта үтүө сарсыарда буоллун, эйиэхэ тылы биэрэбит. Үтүө сарсыарданан Ньургуйаана Роман күндү күөх экраныгар көрөн олорор көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн эмиэ биир олус талааннаах уонна киһи сөҕөр, махтайар дьиэ кэргэнин кытта билсиэхпит. Ядреевтэр мин аттыбар тураллар. Бу сарсыарда дьэ кинилэри түҥ-таҥ түһэрэммин. Кинилэр бу хас даҕаны дьоҕус тэрилтэлээхтэр эбит. Ол туһунан кэпсэтиэхпит уонна ону таһынан ыал ийэтэ бу курдук киэргэллэри оҥорор эбит иллэҥ кэмигэр. Дьэ хайдах бу дьоҕус тэрилтэни Тэриниэххэ сөбүй, арыйыахха сөбүй, ону ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит, биһини кытта бииргэ буолаарыҥ, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Махтал Айта, күүтэбит кэтэһэбит, биһиги Ньургуйаны кытта эмиэ көрүөхпүт. Дьэ ити, ото бу кэскиллээх олус диэн биллэр Ядреевтар дьиэ кэргэттэри үгүс ыччат даҕаны, дьон-сэргэ даҕаны инстаграмынан даҕаны көрөн, истэн билэр буолуохтаахтар, оннутун сиһилии салгыы өссө көрүөхпүт Палладе. Оннук. Эһиги ыйытыктаргытын суруйаарыҥ, биһиги редактордарбыт Айтаҕа тутатына тиэрдиэхтэрэ. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ ыытаарыҥ ыйытыктаргытын. Онтон дьэ, үгүс дьон оттон бу өрөбүл ахсын көрөҕүт, үрдэл быйылгы ырыа күрэһэгэр диэрим. Ырыаһыттар номнуо кэлэн кытталлар, ыллыыллар. Маныаха оттон эһиги механыахпар бэйэҕит сөбүлээбит ырыалаах, артыыстаах буолуохтааххыт. Онотон куоластааһын бара турар эһиги тэтим бу официальнай Инстаграм страницатыгар киирэҥҥит сөбүлээбит ырыаһыккытыгар, ырыаҕытыгар киирэҥҥит куоластыаххытын сөп. Билигин салгыы өссө сиһилии кэлэр сюжекка көрүөхпүт. Иккис бөлөххө киирбит ырыаһыттары өссө төгүл ханата таарыйа эһиэхэ көрдөрөбүт, баһаалыста көрүөххэйиҥ. Үрдэл 2020. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна араадьыйатыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Иккис бөлөххө киирдилэр. Үөр, көт, доҕоччуок, Далаана. Слышь? Роуз Голд бөлөх. Эй, слышь! Эй, слышь? Соҕотох сулус бар. Егор Мучин, Куобах. Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Сиэйэ уола. Айылҕам муҥутан да тупса Барытын мунньаммын таҥан таһаарбыппын Ол да баран маннык Нарыйа, Дьулустаан Чуручанов уонна Фиеста. Маҥнайгы хаарга үҥкүүлүөх Ксения Василий Татариновтар. Кланура толоруутугар Сардаана. Сарыбах дири мунарар Байбал Сэмэнэп толоруутугар Мин аҕам. Мин аҕам тыллара иһиллэр курдуктар сүбэтэ амата Сэгэриэм Ирена Файрушина. Сулустыгарын ымсыра мин көрөбүн Тыгар сулус болаңын бүгүн мигит сирдигин халлаңа Үрдэл 2020 куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа! 2020 сыл бастыҥ ырыаларын талар куоластааһын ыытылла турар Тэтим радио диэн Инстаграм сирэйгэ киирэҥҥит бэйэҕит санааҕытын, куоласкытын сөбүлүүр артыыскытыгар биэриҥ доҕоттор. Сөп. Билигин буоллаҕына биһиги Удьуор уус быыстапкатын туһунан салгыы кэпсэтэбит. Ол курдук Бүлүү улууһун 9 нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сылыгар анаан маҥнайгы республикаҕа ыытыллар Удьуор уус быыстапка ыытыллар. Бүгүн саҥа арыллар быыстапка туһунан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр кэпсии кэллэ Саха Республикатын норуотун маастара, Балаҕаччы нэһилиэнньэтин олохтооҕо Анна Николаевна Семенова. Үтүө сарсыарданы. Анна Николаевна үтүө сарсыарда буолду. Үтүө сарсыарданы. Махтанабыт бүгүн биһиэхэ оттон бириэмэ булан студиябытыгар ыалдьыттыыргар. Дьэ уонна оттон бастатан туран бу нэһилиэккит үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлиибит нэһилиэккит туһунан кылгастык кэпсээн кэпсэтиибитин саҕалыахха. Саҥа күнүнэн үтүө мааны республикам олохтоохторо. Биһиги бу 2021 сыллаахха төрөөбүт үөскээбит балаҕаччыбыт сэлиэнньэтэ үбүлүөйдээх сыла. Ол курдук кини төрүттэммитэ тоҕус нэһилиэгэ 250 сыла буолар. Бу 1771 сыллаахха бэчээт архыып бэчээтинэн бу тоҕус нэһилиэгэ диэнинэн ааттаммыт сыла. Аха, ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр күн бүгүн тоҕус нэһилиэгин Балаҕаччы сэлиэнньэтигэр 549 киһи олорор, 149 оҕо. Нэһилиэкпит биһи сүрүн дьарыгынан тыа хаһаайыстыбата буолар. Биһи улууспут Балаҕаччыбыт тоҕус нэһилиэгин главата Афанасий Васильевич Васильев бу биһигитини бу Удьуор Уус диэн быыстапканы ыытарбытыгар көмөлөһөн ыыппытыгар да биһи улаханнык махтанабыт уонна улуустааҕы управление культуратын начальнига Алена Александровна Дашевскаяҕа. Бу биһиги бу кэлэрбитигэр выставка туруорарбытыгар национальнай киин киин директора Яна Викторовна. Ыҥыран биһиги бу удьуор уус быыстапкабытын туруора кэлбиппит уонна мин дьэ бу симэх үлэһиттэригэр барыларыгар олох махтаныам этэ маастардары үчүгэйдик бу тыа олохтоохторун республика маастардарын барыларын ыҥыран бу урдук үчүгэй быыстапкалары оҥорторон үлэлии олороллоругар. Итирдик оттон биһиги бу түгэннэн туһанан өссө Балаҕаччым нэһилиэгин күүс биэн сылла үбүлүөйүнэн барыларын эҕэрдэлиибин. Пепа Николаевна, бу выставка бүгүн арыллар. Бүгүн арыллар. Хастан уонна хаһааҥҥыдлы буолар? Бүгүн күнүс үс чаастан арыллар уонна олунньу бэһис күнэ уонна олунньу 14 күнүгэр дылы буолар. Норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр. Норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр. Манна тон төһөлбөх бу истиҥнең баары төһөлбөх отуусанан. Үлэ кэллэний. Уус ким хайдах кыттары? Бу биһиги удьуор уус сетте көлүөнэ буолабыт, онтон биһиги биэс көлүөнэ үлэтэ кэлэн турар. Бу ийэбит Мария Григорьевна аҕабыт Николай Никифорович Степановтар кинилэр бу бэйэлэрэ уус-иис идэлээх буоланнар үлэ дьонноро биһигитини батыһыннара дьон элбэх үлэҕэ үөрэтэннэр бу аҕалара уолаттары батыһыннара дьон үлэлэтэн уһаннаран араас идэни барытын бэйэбит ийэбит аҕабыт көрдөрөн эһэлэрбит эбэлэрбит үлэлэрин салҕаан буурдук үлэлээн кэлэммит биһи удьуор уус быыстапкатын бу туруора сылдьабыт. Оннук курдук ол биһи Төбөөбүт 12 буолан төрөөбүппүт. Иньэ гынан билигин бу Николай уонна мин Саха Республикатын норуотун маастардара буолбуппут. Бу отто биһигитини үүннэрэн таһаарбыт симэх буолар. От ити харсыларга биһи көрөн аастыбыт, инне ити хақылыы быһахтар да бааллар, хомустар даҕаны бааллар ди. Ити үлэлэр ааптардарын холобура айтан аастаххына. Бу хомус холобура. Ити Үлэлэр бары ити мин бииргэ төрөөбүт быраатым Николай Степанов үлэлэрэ. Ол барыта бу выставкаҕа кэлэн турдулар. Выставка барыта биһиги эһэлэрбит, аҕабыт, ийэбит, эбэбит бары уонна биһи оҕолорбут, сиэннэрбит үлэлэрэ тураллар. Ото бу удьуор уус диэн выставка холобура инникитин ыытылла дьыбыта дуу эбитэр бу Бу Бүлүү улууһун Угар бу удьуор уус быыстапка биһиги бастакыннан туруордубут. Отто инники холобура нэһилиэккитигэр эмиэ быыстапка тэрийээччигит улууска ду? Биһиги инники биһи бэбит тус быыстапкаларбытын оҥортообуппут уонна бу удьуор уус быыстапканы бу икки сүүрбэ сыллаахха Бүлүү куоратыгар декаб ахсынньы тоҕус күнүгэр туруорбуппут. Сөптө. Онотон бу оҥоһуктарга көрдөххө ити төрүччүлэргититтэн хаамай урукку били экспонат диэбит курдук олох киэн туттар экспонаккыт туох буоларый? Биһиги урукку дьоммут үлэлэриттэн көрдөххө биһи дьоммут бэйэлэрэ тутта сылдьыбыт уһааран оҥорбут мас кыһаар уонна ити араас үлэлэргэ туттар бэйэлэрэ туттар били маллара-саллара ол буолар. Ото бу холобура оҥоһуктаргытын мунньаҥҥыт кыракый музей дуу, көрдөрүнньүк дуу холобура эһи улуускутугар нэһилиэккитигэр күлэдии кэлбит дьоҥҥо ман көрдөрүөххүтүн сөп да оннук иин гынааччыбыт да? Биһиги бэйэбитигэр билигин музейбыт туох. Оттон оҥоруохха иһин хөп буоллаҕа. Биһиэхэ барыта бэйэбитигэр үлэлээбит үлэлэрбит барыбытыгар баар. Уонна биһи дьоммут бары итирдик үлэлэри оҥороллор. Онон быыстапка туруоруохха сөп эмиэ. Хөп Анна Николаевна, оттон бу быыстапкаттан тугу күүтэҕитий? Биһи бу быыстапкаҕа оттон Николай Степанов удьуор уус аатын ылыахтаах. О курдук отто биһи бу удьуор уус быыстапкатын туруорун диэбиттэрин биһиги бу кэлэн туруора сылдьабыт. Отто бу үлэлэргин көрдөххө ити бу сахалыы ити дьахтар соно, дьабакыта, үтүлүгэ итини төһөр кэмҥэ холобура тигиэҕини уонна тон урукку үгэстэри олох тутуһан тураҥҥын тигэргит буолуо дьэ. А мин ити иистэрбин соннорун иҥин уһуннук тигиллэллэр. Ото бэлэмнэнэбин материалларбын ылабын иҥин уонна ити Бу Емельян Ярославскай аатынан музейтан ылыллыбыт ниметинэн ити симэхтэргэ кэлэммит биһүлэлиирбитигэр онно ылыллыбыт уһатты сүйэтээҕи оноолоох сон кинилэр быкаракалынан ламы биһи ору төрүт ииһи иистэнэбит. Ол курдук итин мин эдьиийим Мария Николаевна эмиэ ол уһатты сүйэтээх сон тикпитэ. Кини кыыһа Саргылана Ивановна эмиэ бу бары бүгүн быыстапка таҥастара бааллар эмиэ уһатты сүйэтээҕи оноолоох соннору тикпиттэрэ уонна ити барыта биһиги үлэлэрбит төрүт иис. Биһиги ол музей үлэлэринэн иин көрөммүт, сирдэтэммит оннук үлэлиибит. Оччоҕуна отон көннөрү хакааһынан дьоҥҥо тикпэккит олох инник. Оттон эмискэ баҕайы оннук киирэн кэллэҕинэ түргэн маатык тигэн биэрэбит, оҕунама сүнньүнэн биһиги быыстапка киэҥэ бөлүйэ олоробут. Төрүт ииһи сөргүтэр диэн туһугар. Сөп, Анна Николаевна, махтанабыт. Быыстапкаҕа түрдүк таһымҥа аһаргар биһиги баҕарабыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Онон күндү көрөөччүлэр, бүгүн бээтинсэ диэн эһиэхэ олоробут. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитин түмүктүүр түгэммит чугаһаан эрэр. Бүгүн Алексей Егоров өркөн күн сирин көрбүт күнэ. Кинини биһиги эҕэрдэлиибит. Буҕардаҕа хаха эрэ бардыгыт тыһар буолуо дии. Аха, уонна инниден тураммыт билигин сотору кэминэн кини клибин көрүөхпүт уонна салгыы саха сатаабата суох кэрчиккэ эдэр, талааннаах, кэскиллээх Алена уонна Владислав Ядреевтар дьиэ кэргэттэр тустарынан салгыы билиэхпит, көрүөхпүт. Онтон билигин биһиги үлэбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри кэлэр нэдиэлэҕэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ. Көрсүөххэ диэри. Мин кутум сандархай саас китэй, сүрэҕим сайынархай сайына. Кыайыыга кынатым куорсунна, эн бардын олоҕум аргыһа, махтанабын эн барыга. Ардыбар эйигинниин атарбыт сылларбар махтанабын сирдэнэбин. Дьылҕабар иэйилээх уостубар тапталбар махтанабын сирдээҕи. Дьылҕабар махтанабын, махтанабын. Кэнчээри ыччатым кэскиллэ, тула эйгэм маанылаах киэргэллэр. Эн бааргын ситиһиим сириһэ, айаккут сиэдэрэй. Бэлэҕэ махтанабын эн барыга. Аттыгар эйигинниин атарбыт сылларбар махтанабын сирдээҕи. Дьылҕабар иэйилээх уостубат